Rom ci kɔn ɛ ŋäc dee kɔn Rom nɔ ŋäc jɛ. Ɛn program mi lät kɔnɛ ɛ juac Kuoth baŋä Kuɔth min ci lät rɔadɛ. Cɛ tɛth lɔaac cɛ no̱o̱ŋ. Ɛn program lät kɔn ɛn walɛ ɛ program ram kɛl mi ci lɔcdɛ tɛth. Mandan ɛ diket cɔal ciötdɛ Ananias Bok. Ram mi tekä Western world. Anai Bur. Bur, Bur. Ya. Ram mi tekä Western world. Kɛ lany in ca lät ala pre-conference call ala network min kä guic muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw through Kuoth baŋ Kuɔth mi la Grace min bä ro̱o̱n nhial guic muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ Rom kɛ jɛn pre-call conference. Min na ruac thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci mandan ci lɔcdɛ tɛth. Cɛ lar in ci lɔcdɛ tɛth bia program lat kɛ kui̱ tekɛ lɔaacdä. Cɛ ti tɔt ŋun a jɛ bi kɔn nyuur kɛ jɛ ɛn ta̱a̱. Ɛn program ɛmɔ ci rom kɛ program mɛn ci ben kɛ dämandan kiɛ guandan Pastor John. Ɛn Pastor John cɛ ben wi̱c ɛ guamɛ min bɔk kɛ jɛ bee kɛ three angel message. Ala Yecu min ku jak ro̱l nhial bɔk kɛ piny kä loc kɛ nhial kɛ ɣöö jɛn three angel message. Kɛ ɣöö cikɛ jak ku pär kɛ nhial ɔ ɛ grace. Min bi ro̱l nhial ku jak kɛ jak kɛ jɔkdɛ. Ɛn Kuoth baŋ Kuɔth ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn la magnet. Min naŋ na nhial kä luc na piny. Ci John ben kɛ jɛ ɛn message ɛmɔ cɛ kam kɔn ca kɔn cu muc cieth puɔ̱nyni gua̱th da̱ŋ rɛw. Program ca rial kɛ dee kɔn lat ni kɛ thaa 6 mi la thaa 12. Kɛ kɔn ci kɔn thaa ci kɔn ŋa̱l ɛ tit ci program ti rac. Jɛ mi kɔn cop kɛ jɛ gua̱th ɛmɛ. Ɛn täämɛ program ci kɔn jalan kiɛ mandan a diket a Nyɔkgony Gatwec dee kɛ kɛɛl kɔn tɛ kɔn a cɔl mandan a biɛ bɛ kam message mi dee lat kɔn a jɛn i̱ ca program ca thok ɛ tɛ ni dee ben kɛ ba jac. Cɛ bi te kɛɛl ɛ kɔn. Bɛ program mi bɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn program ba bi cɛk cɛk. Program ta̱a̱ wä kɛ jɛ mi nhiam. Ɔ banɛ ɔ jiac nhial kɛ dit mi nhiam. Mi ci dit thuɔ̱k bi ram min käm kɔn text dämandan ɛ Gatwec Puɔk Lukä bɛ kɔn muc text mi cɔl i̱ Bible. Bika tɛk da̱ŋ rɛw kiɛ tɛk kɛl ba kulɛ läk. And then mi ca pal bi dit mi rɔ. Kɛ ɣöö Bible cɛ wä rɛc. Luny raar bɛ bi luny raar kɛ dit. Kɛ ɣöö ɛn Bible mi cɛ wä rɛc bɛ ben la dit. Mi te ni rɛc ɔ. Ɛm la thil kuan. Ɛn dit ba dhil mat kɛ gospel. Ɛ ben kɛ ɣöö ci Bible rɛc bɛ dhil ba la dit. Bia tekɛ dit mi rɔ yɛn ŋuɛni. Thuɔ̱k diɛ mi rɔ bi Bible text bɛ ben. Mi ci Bible text mi cɛ ben ɛ cɛ thuɔ̱k bɛ dhil pal. Mi cɛ pal ɛ cɛ thuɔ̱k ci ben wä kuan. Kɛ ɣöö banɛ wä kä ciɛk puɔ̱nyni dɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱l cop. Kɛ ɣöö mi̱eth mi kɛ na mi na kɛ self serve. Ɛ quick eating, okay? Wä in a lip thin. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kɔnɛ ɛ jɛn program danɛ ci Ci kɔn ɛ tok ɛn täämɛ dee kɔn lar i̱ a puɔth tekɛ Kuoth kɛ puɔth baaŋ Kuɔth ni jak ɣöö cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala jiɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ta̱a̱ banɛ jɛn ɔ nhial kɛ dit. Kɛ kɔn muc kɛ dit. Cɛk cɛk. Gua̱a̱r ɛmɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛn thaak mɔ ba ti kɛ ji̱th ni Kuoth. Ko cikɛ nɔŋ gua̱a̱th kɛn rɛy gɔ̱a̱r ɛmɛ. Kɛ Kuoth gua̱a̱r ɛ bi kam kɔn diaal ce̱tkɛ min wuni ni ciaŋ. Kɛ bi dhɔr ɛmɛ bi kam kɔn. Riet in bakɛ kɛ mɛn ti diaal in bakɛ liŋ. Jɛ mɛk rɛy kɛ ni Kuoth. Ɛ bi ti Kuoth. Amen. Amen. Okay. Ɛn täämɛ bi